Pamiarsa, puncak upacara maligia ring Pura Ulun Danu Batur sampun mamargi antar sane kalaksanayang ring tanggal 5 Februari warsa 2025. Jero Panyarikan Duuran Batur ngwedarang eedan acara sampun kakawitin daweg galah semeng antuk ngamargiang ngening utawi mendak toya ka Pura Pelisan Batur sane kamiletin olih panyiuan krama Batur. Jero Panyarikan Duuran Batur silih tunggil pangemong pura ngwedarang yening eedan upacara maligia sampun kakawitin daweg sawatara galah lintang. Ngawit galah semeng panyiuan krama saking makudang-kudang tempek Batur ngamargiang ngening utawi mendak toya ka Pura Pelisan. Pamargi inucap nyarengang samian kelompok masyarakat, rumasuk tempek Jero Gambel sareng gong gedényané, tempek Jero Batu sareng baris Batur, tempek Jero Batu dangin rurung dauh rurung antuk mamas pangawinan, tempek Jero Undagi antuk gong angklung, tempek Roban Dahabung Batur, miwah pemuda-pemudi sane ngawigunayang busana adat bebaturan. Itu di pagi hari akan dilaksanakan upacara ngening di Pura Pelisan Batur. Kemudian setelah itu dilaksanakan puncaknya, kemudian akan berlanjut sampai tanggal 5 atau 2 hari lagi. Ada upacara nyerad sekah, kemudian juga nganyut. Nah, selain itu juga ada ngantukang Ida Betara Lingga ke Pura Jati. Karena sudah selesai upacaranya, Ida Betara yang kita mohon hari ini hadir sebagai nyurianin atau melihat atau mengikuti atau menyurianin pelaksanaan upacara itu kita kembalikan lagi ke Pura Jati. Puncak maligia tanggal 4, kemudian nyerad sekah dan nganyut tanggal 5, kemudian tanggal 7 kami melaksanakan upacara mendak Ida Betara Hyang Kawanan ya. Kemudian setelah itu di tanggal 7 itu selain juga mendak langsung diistanakan di Merajan Agung. Nah, kami memberikan ruang bagi masyarakat umum nanti apabila berkeinginan untuk muspa di hadapan Ida Betara Hyang Kawanan Batur, nanti bisa datang dari tanggal 8 sampai tanggal 10 ya. Nah, tanggal 10 kita masineb, jadi kita berikan waktu 3 hari untuk masyarakat, krama Desa Adat Batur, krama Desa Batur Sendi, dan juga masyarakat umum apabila ingin mempersembahkan bakti ke hadapan Ida Betara Hyang Kawanan. Puncak upacara maligia kapah antuk edan tedun puspalingga saha murwa daksina sane kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika kalih diri sulinggih Siwa, inggih punika Ida Pranda Gede Satwika Putra Keniten, Griya Tegalalang Bangli, Ida Pranda Gede Manuaba Tajung, Griya Bukit Bangli, saha Ida Pranda Istri Ratna Kania, Griya Buda Alang Kajeng, Nongan, Karangasem. Upacara puniki taler kajangkepin antuk sesolahan tari baris Batur, rejang Batur, topeng wali, wayang, gambuh, miwah sane lianan. Risampun puncak upacara maligia, krama Desa Adat Batur, krama Batun Sendi Ida Betari, krama Pasihan Ida Betari, miwah umat Hindu kaicen galah antuk ngaturang sembah bakti majeng Ida Betara Hyang Kawanan ring tanggal 8 kantos 10 Februari warsa 2025. Upacara inucap dahat mautama pisan majeng umat Hindu, pamekasnyane krama Batur ring sajeroning ngraksa dresta, turmaning pinaka cihna bakti majeng leluhur miwah Ida Betara. Hendra, Bali TV.